Halo, selamat siang buat semua. Hari ini saya ingin menerangkan obat paling sederhana untuk mengobati batuk, mau batuk berdahak atau batuk kering. Sebelum saya lanjutkan, terlebih dahulu kamu tonton jangan di skip, like dan subscribe agar kamu dapat mengikuti info-info kesehatan. Mengapa saya menganjurkan ini untuk teman-teman sekalian? Karena saya sudah merasakan khasiatnya sendiri. 2 minggu yang lalu saya melakukan perjalanan dan saya mengalami batuk. Dan saya takut mengonsumsi obat medis karena saya kebetulan lagi mempunyai bayi dan sedang menyusui. Dan mama saya menyarankan untuk minum ini dan betul, hanya 3 kali minum saja langsung. Kamu bisa praktekkan dengan tutorial saya berikut ini. Minyak kayu putih atau bisa diminum secara langsung ya. Saya kebetulan tidak pernah secara langsung. Saya setelah itu campurkan dengan air hangat tersebut, aduk beberapa kali. Setelah merata, kamu bisa minum secara langsung. Setelah itu memang rasanya gimana ya, tapi enak, dan saya hanya 3 kali coba saja atau 3 kali lakukan ini. Sekarang nggak ada lagi batuk tersebut dan saya tidak takut lagi.